2010, kɛ weekend, ala kɛ midnight, kɛ rɛ kɔn ala rɛ. Kɛ midweek. Ala kɛ midweek. Ci na jiɛn guamɛ wi̱i̱ lɔ Kuɔth guamɛ ni. Ci na jiɛn ci na wä ruc. Ala ŋuɛn Adventist kɛ time ni ci kɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱c kɛ gɛn idia la kɛn kɛ na dhɛ lɛt. Kɛn ŋu la kɛ kui̱ luaak ɛmɔni. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ lɛt kɛn. Ala ɣöö ɛn ŋi̱ yɛn pɛm di̱t ɛn thɔŋ ni. Pɛm mɔni cä wä thi̱n ala ɣöö ɛ jɛn ɛ rup Gambɛl bä kanɛ jɔp ɛlɔ̱ŋ. Cä wä thi̱n kä gɔaŋ ti ŋuan thi̱n kɛ diit ti ŋuan. Kɛ gua̱a̱r tëëkɛ ti ciɛ rɛc bä tëëkɛ thi̱n cä wä nyuur thi̱n. Lɛn mi̱th kɛ dee jial cual i̱ Munycol. Ŋa̱ŋ i̱ Munycol ɣän. Cä wä nyuur thi̱n, cä wä mi̱th kɛ Munycol, cä wä kɔth thi̱n nhial. Kɛ lat cɛ bɛc bä, cä rɔ lɔ wɛn, cä rɔ lɔ thok yiër ŋuamä ni. Nɔ, mɛn kual go̱o̱r rɔ dee kek yɛn, kɛ jɛn di̱i̱t mɛn tëëkɛ däman mi best friend ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn time mɛn la wee thilɛ Kuoth. La a jiök ɛ thilɛ Kuoth ko. Mi ca jiök ɛ jɛn ti, bɛ jiök ɛ separate nation. Ko tha̱a̱ny jɛn nɛ ca cɔl i̱di. Ala ti jiath mɛni dee ciɛ dee jiök ca gɔ̱r i̱ God made ɛn jɛn la wa ɛ separate nation ɛn jɛn. But kä Step to Christ mi ji̱n guic yɛ kä chapter 5 cɛ lar i̱di Kuoth cɛ nhök cɛ nyuɔ̱th wi̱i̱ jiɛn tin gaakni ɛmɛn ti kɔ̱kiɛn mi ji̱n guic ji̱ jiath mɛ tɛ di jiök ala te nhök te thi̱n. Ala cɛ sur ala lap jɛn gua̱a̱ wa lap wa kam thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö cä ki kɔn Bible Yecu cɛ ŋu lɛl. Cɛ nhök jɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ environment ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Cɛ nyɔk nyuɔ̱th kɔn kɛ lia̱a̱dɛ. Cɛ nyɔk nyuɔ̱th kɔn rɛy Bible. Amen. Amen. Di cakɔ kɛ kɛ luɔk.